Haimena je tingchu mai, zai kelum. Iawang riamme ne nemai keriekeu zie 27 tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram pebâm sangne ge nzenai keriekeu zie 26 ntak mai ge Indiame kahame ki gu hingde teita di ze Indiame gu hingde chamchei ze teichu de ra hangge kamkeu nchichak kaibe tingnai mikpui 76 Indian Republic Day wangchangbe peting chitau ze kahengi de lei. Zai Indiame ngindi ze 76 Republic Day kahengibe ze Kartavya Path, New Delhi gene kahengi de lei. Zai chige Indiaram pebâm kechâm châm gene zai hezat kechâm châmme wangherua gai ze cultural diversity kechâm châm ramme teilia de lei. Zene parade ze Kartavya Path gene bamchu lei ze sa lei. Zai Indiame gu herei peranchibe kechâm châmbe herei merua i kaksangbe ramme du teilia de lei ze acheu de lei. Zai Indiame 76 Republic Day henaikum tingkum 2025, zenai keriekeu zie 26 ntak mai ge kahengibe ge Chief Guest chang ze hesang peipeu ze Indonesian kedei gu President peu Prabowo Subianto ne chang gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge nzenai keriekeu zie 26 ntak mai ge Republic Day kahengibe runne mak ze Indiaram ge anui Zeliangrongme bambe bam nsangne ge anui Zeliangrongme gu zai Nagame zai Indiame gu freedom fighter haipui Rani Gaidinliu ze lungkeube tingnai mikpui 110 birth anniversary wangchangbe ze du peting chitau ze kahengi de lei. Zaine anui haimena freedom fighter Rani Gaidinliu rasam chige ra hangge pechu Manipur gene tingkum 1915 keriekeu zie 26 mai ge lungkeu lei ze acheu de lei. Zai kenakeu hezie 17 tingkum 1993 kum ge petingkum 78 gene Manipur gene chai dai di de lei ze kacheu de lei. Zai pepeu zi ze Lothanang kacheu lei, zai pepui zi ze Kerot Lenliu ze kacheu de lei. Pa ringbe ting ge award hetu hingaube ramme ze Padma Bhushan tingkum 1982 kum ge ngau lei ze acheu zai Tamra Patra Freedom Fighter gu award hetu hi ze tingkum 1972 kum ge ngau lei ze acheu zai Vivekananda Seva Award hetu hi ze tingkum 1983 kum ge ngau lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kahame ne rezie tei ze bambe ting tingkum 1930 kum ge pa henapoi ze petingkum 13 kum gene anui Zeliangrong Nagame zaine Indiaram ge lungme leine lungtemi chai ze lungzeu ne tew ra hanggene kahame je nggi chu di de lei ze kacheu de lei. Zai petingkum 16 kum ge kahame ne pechu nîm lu ze pebang ge pa keringting bang ra hangge kamkeu gai de lei. Kagene tingkum 14 pechu kebang ge bang gai lu ze 1947 kum ge Indiame lungzeu ne tew ra hangge independence ngaube kum ge pechu kebang gene mpatpat kakedai de lei ze kacheu de lei. Zaine anui haimena ne du chi ra hangge kanangbe pa ringbe ting ge pe tâtew ramme ze misongga ze salia ra hangge larei de lei acheu lei du peting pehî tei nti ra hangge chang dibe ziegene perasam sabe za aigene sau gai ra de lei. Kagene pa ze anui Zeliangrong zai Nagame gu runne mak ze Indiame gu freedom fighter chang dibe ziegene anui Zeliangrongme leine ne pechu teisuang gai ze bam ra de lei. Zaine Assam ge nzenai ntak mai ge 76 Republic Day kahengibe ge Governor Lakshman Prasad Acharya ne Khanapara Guwahati ge Indiame gu hepiepaî National Flag Hoisting tewbe ge bomb puakpatbe pekuâ kechibe seu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmena ge kieme penui sui hereu ze hing di de lei ze sa lei. Zaine chige bomb puakpatbe kuâ seube ze bamna gene lei ze kacheu de lei. Rehabari benai Lalmati gene zai policeme ne pelam chî makbe bag ze du Dream City Hotel Katabari gene ngaudau lei ze sa lei. Zai chige bomb kaime ramme ze policeme ne action lu ra hangge naka investigate tew ze la lei ze kacheu de lei. Zai chipau bag lung gene mâ du num kansiabe bomb ramme ngaudau ma lei ze sa lei. Zai Alpha Aime ta lei ze kacheu de lei. Chige bomb kaibe ze Alpha Aime ne sa ze chige penui ne bomb kaibe ze ziemmename je deiche rabe zaine dei hezam rabe hangge kaibe mak ze kagene penui ne lunei ze kie ze demand tewbe sam message peichang gaibe lam ne lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge du Kangla gene 76 Republic Day nzenai ntak mai ge kahengi de lei. Zai Manipur gu Governor Ajay Kumar Bhalla ne hengeu salute pei gai de lei. Zai chige hetu hi hu kaksangbe President gu medal ze du Manipur Police Officersme mina hang desetme je pei gai lei ze kacheu lei. Zaine anui Zeliangrongme gu sipai Zeliangrong United Front, ZUFme ne du ’nzenai ’ntak mai ge 76 Republic Day henai kum tingkum 2025 gu wangchangbe benai 110 Indiaram gu freedom fighter Rani Gaidinliu ze lungkeube tingnaimikpui wangchangbe peting chitau ze kahangi de lei ze kacheu de lei Camp Mount Ararat Council Headquarter gene. Zaine ’nzenai Republic Day kahangibe ge Indiaram gu President pui Droupadi Murmu ne Indiaram ge hetu hî hulangbe Padma Award ze 139me ze pei ra hangge kelang gai de lei, zai chipau ruage North Eastern State bam kecham cham gene du 11me ze pei ra hangge kelang gai lei ze acheu de lei. Zai Indiaram be bam kecham cham gene ’nzenai Republic Day ge Padma Award 139me ze pei ra hangge kelang gaibe ruage ze Padma Vibhushan ze sena lei ze acheu, zai Padma Bhushan 19, zai Padma Shri 113 lei ze kacheu de lei. Zaine ’nzenai Republic Day kahangibe ge North Eastern State be bam kecham cham gene Indiaram ge hetu hî hulangbe Padma Award pei ra hangge mina 11me ze kelang gaibe ruage ze Assam gene mina hangseruk lei ze acheu, Arunachal Pradesh gene kat, Sikkim gene kat, Nagaland gene kat, Mizoram gene kat, zaine Manipur gene kat lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge du ’nzenai ’ntak mai ge Republic Day ze Nagaland Civil Secretariat Plaza gene ngi ’ndi ze kahangi de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagaland gu Governor La Ganesan ne sa ze, anui Nagame gu peting ketieme ne kedei peipat ’nchi rabe lam gene chuna riâ chang ze tew ’nchi mak ze bambe Naga political issue lam ge benai Nagaland ge Eastern Nagaland ge bamme ne penui a state chamchei ze pungcham de ra hanggene Frontier Nagaland Territory, FNT kie ze demand tewbe lam ge state gu government ne changlakbe tew mak ze tewpui sing ra hangge zaine tew ’nchi sing ra hangge tâtew ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Coordination Committee, CORCOM kang gene patme, hênamkiangna sipai pebau kedime, pebau serukme ne 76 Republic Day kahangibe ze ngi mak ze, chige kezau mak ze boycott tew ze ’nchat kak 18 total shutdown tewbeibe ziegene mina gekieme lung kahereu de lei ze acheu de lei. Total shutdown ze tingchu sun tewchu ze hegî ’nchat seruk riâ tewchang lei ze kacheu lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.